kaisang video mas namka je wansani dalari rok borok kunu dino Tripura sarok no chief minister khlainani musungjakya do. Borok wansani dalari Tripura sapano wansani dalari khaitongna borok kunu dino Tripura sarok no chief minister eba montri bokrok snamnani musungjakya abo Tripura sarok saimandi. Ono bujidi nasikdi borok khuk baithang phayei saitong phanyable Tripura sarok no mukhyamantri na ungya abono ang condemn khayo bubagra samani kokno bo mani nahaimaya haine hamaya sab bono thangi mani nahadi hin tagi tongkhoba bono to Tripura sano mukhyamantri na nangnai mani nahadi hin sayable bubagra chini Tripura sarok no sawoje Tripura sarok no chief minister khlainani bagai जों bosgang mabasanai thancha ma angnai thancha angnani nangnai obono se sawi dong oronono saitong ya bubagra nungka wansani dalari bile nung wansani dalari khaitong ni tam khaba nung Tripura sarok no nung kusugo kasarna musungya ekothai Tripura sarok ni je rights tongmani abrok no ronani musungya सब समय no wansarok bai miliwi kebenge rajnitik thungi rang puisa sai tongani amasi michinai doi dong tai botam satika ADC area wo national party habria hanei bubagra Tripura sarok no kokazar kha Tripura sarok habrna musungjakya national party no habitam labba je jago Tripura sarok ni rights masima ya abo bebangsi nawi paijaka agi ni siming ose o man thai simaya ko sekang rupadi Tripura sarok ni constitution right de ADC wo manani tongmani obrok joton rupadi administration power ya perti apro national party phan phaitung local party phan phaitung jespan phaitung sekang oko administration power ya pari phunuti omo hai borok no se chini Tripura sarok tabuk phano logi dei tongo asike buzia borok chini Tripura sarok tisa wan subadi borok kun dino Tripura sarok no kusugo tisa telangani eba Tripura sani hawo Tripura sano sason khlaitong ni nade naiba borok wan sarok ni juta slaka alka Tripura sarok no bo wan sarok ni juta slak rinani bagai saito gitong te chini Tripura sa tongkosong tongnai rok buzia borok ni kokno borok bo ukulok bong ni ukulok thangai wan sarok ni juta slak nani thang tangi dofa klikya tongnai nang wan sarok ni juta slagai tong khangke oma hikino dofa klikna oma hikino Tripura sa painai tini 30% tongmani te 10 bosor ni pore 20% nangai thangna oma hikino painai no naina di tabuk chini Tripura sarok tabuk sunglu korok si bujina nango o netarok bujia netarok borok rangmani tongkha wansani juta slagi mo tongkha wansarok ni khikrok slagi ma tongkha ke borok hai no borok bai tongi tongnai borok ni kun problem krei जों public rok ni si problem tangi bo bui wansarok ni khikrok slak ni nang tangi boi baksa wansarok khikrok slak tongnai ba nini Tripura sarok din Tripura sarok no naidi Tripura sa dofa hamchanan Tripura sa dofa no full power tubnani bagi wansudi Dini Tripura sarok full power kuri ni bagino Tripura sarok oma haike satok tongo na Bangladeshi reklai jago na illegal immigrants nor jago na Tripura sarok ni man thayo administration power jago kunpan kuri oma haike se thungi ton jago to bose chini Tripura sarok borok bo wansrong juta slaka hindi to sung bobai baksa juta slak nani nai thanglai tong jengba party slai tong Tripura sano chief minister senamnani hin saka hingkele nini tam khoti gungba Tripura sano chief minister senamnani Tripura sano chief minister nang nangai o Tripura wa nei samle nini tam khoti gungkha hai bufani nogo thangi hor sunui rijak na hai nung selak tong dita nung wansor ni juta nung selak tong dita ngi nung buino selak namusungba seng selak ya tamuni o youth generation rok ma bujinai te koi bosor 70 bosor wansor ni juta slagai chini Tripura sarok no bo jaga bo talangai thangka khadasi saijaman tabu bo oma haike no kisase neta rok borok rang puisa manai bodyguard ti gari kotor kawai borok enjoy khai tongu rang burung manai tongu tong thoksa thokai tongi tongu
but alka tibra sarong no thangai haino hai wan sarong ni juta yakrai tolawo juta slagnani naitung o samung se khlai dong omoro on bagi tibra sarong buji di wan su di borong ni o bidiro no nai borong ni o kok samarong no nai tama sek siap butu bukang go bia tibra sarong tabuk development nayo thik no tibra sarong development ni bising tui tebo chini constitution rights sung abu manani nangu abu maya ka development je supan khaidi je additional administration power of tangi ya perjagya ba land rights rok tangi ya perjagya ba kebang ma jago tibra sarong no no khanyan bagai dong sok lainnya bagai kusugo kaime ya khanyan bagai chai to gitong toni jago pia ba on ya tarok kan nilar wan sarong chirok slakno amon loge lega arka tibra sarong no I faji wan sarong juta tola faji ni ringi tong nadi nadi tibra sarok oje tabuk kemang ma tibra sarok no wan sarong ni juta tola wo talang nani bagai sai to goi tong nai chesta khlai tong nai boro kunu dino hini mai aje seng wan sarok ni tola wo tongya seng wan sarok ni juta slagai sai tong ya ni boro kunu dino sarakya tam ke wan sang ka borong ni bupa borong ni juta slagi ke borok basi banci ya borok kun dino saragya sing wan sarong ni juta tola tong ya nei borok saragya aun bagi buzdi borok boza ga thangi bomui tongoi boza ga thangi borok juta slagi tongoi te alkati pra sarok nobo nung borok ni logi thangka khi sana ni logi thangka ke nung khi no masanai tanggai asik tibra sarok no wanjai ni ongni tolawo bom ni witon nan musung saka tibra sa chief minister mani thanga gani tam khodik tongba hake buwagra phayo okok no sapai mani tam leng khaba nung ta songdi buwagra tibra sa no cm nung wan sarok non chongoi tong nung wan sarok jutan slak tong ni but tibra sarok tabuk tibra sa cm nango asik bosor sing wan sa cm nugui phakya asik bosor wansa CM nugui phakya tibra sarok ni bagai kepang ma problem sung bo saimanu sung 1990 ni bororok nijini sak ni hawo nijini dopa ni je siri siti ni siming tongi phaimani a jagawo sung agini joro kaisa documents namnani thaka wan sarok ni juta tola busuk ma bong sung manjari phakya sung saimanu sem tahu paro se ojaga ni kepang ma jaga area wo tibra sarok wan sarok no koi tongmani bomi juta tola bomi tongmani a jaga ni yok samung maya o jaga norok tebo omo haike tarangi tonani musung haida aun bagi tibra sarok tini khasia omo haine tarok no logirika omo haine tarok no nung logirika nong ni besap betui ro wan sarok bai kadului emon ki kasra ke ton jangan wan sarok bai kini slide pera hamia kai norong no wan sarok juta tola kadli to ni wanu omo hai ne tarok no logiri khanke wan su ni ji future nasigei wan su ya pri sedi takurok pura india wo nahrai nai BJP sarkar ni tamo problem dong busuk joratui deramung nukjagai to sini tibra sarok nasigi na ya sengsa dong dunia wo bumhai problem ngi tong Bihar, Ladakh, Gujarat, Maharashtra, Tamil Nadu, Telangana kebo phano nung joto India ni all state to nasing nadi joto no je jaga wo agi laibu mani hoite tongui tongnai borok si o hani montri o hani naikol phang ngi tong chini tibra sarokai je purpano phatar ni phai nyai rongno saput khlaijak Jefur pano o bunyi hani borok no mangno raja sarnen bagai sai to laijak ঠিক no manik sarkar India wa asamen bagai eba Dr. Manik Sahab Biplop Dev India wa asamen bagai borok India ni citizenship ko borok ni ya phang yarang to Bangladesh ni ble bong ni yarang to Bangladesh ni ble kan nengle bono mangse subai no bono mangse raja sarnan mujak bono mangse raja sar nini hani tipra sanole neng jai se khaliya goino se khaliya
tini bo kebang mati prasarok serai sanani musung norok tini omahai netarok no logiriwo mani no wan sarok no raja sarinan bagi logiriwo piu saro wan sarok raja saman sung nukhaje 1949 ni pore je merger agreement engmani siming no tabuk tipra sarok busuk jorati komite illegal immigrants Tripura wo pungte tipra sarok minority engai 30% no thangi kalaimani tabu nung wansan no logir nai kho tabu nung wansan ni juta slak nai ko tabu nung wansan khikrok slagi tong nai ko mane no nung jeng wansan ni juta slagi no jeng komor bai sinai haman kok sile omah ke wansung nalai sible norba omahai ne tarok no dan logir nai kisa tibra sarok kisa uklok buskang wan sugui future nasigui dunia no nasigui wan sugui analyze khlainati tibra sarok tamu khlai don jaka sengsi tibra hastong majority Rajbongso Manikya dynasty khenjagi tongmani tini khe nungse minority jonjati kisate tongsu tokhisuk ni khenjagi tongsu lasi bayada kisa phana wansungna rang bayada je jagawo nini dofa majority tongmani Tripura habo 83 84 85% tongmani tini 30% no thangi kalakya Tokhisu kaitanga tokhisu tongma kokoro kiman suksi kaitang susung tibra sarok tongma kokoro ni tokhisu tamunoro khasiya ko o wansani juta srak nai ko wansani kirok srak nai ko haida wan subsidi usul tongma phano sungte buni dopani tong tola bomui tong lia nangkha choba khlai thisi nai tobo chin dopano thangani bagi kafra nai ni wansudi oro sudu netarok ni siming bulya je tibra sarok omohai netarok no logiri tongnai jottono dofa sokomonran bagi se borok wansroni juta tola thangi bomnan bagi se borok omohai netarok no logiri tong tiprasa CM ngangke tiprasa chief minister ngangke nung tini kebang manini tiprasa ni bagi dabi khai tongmani oborok no dekhisale laite sakai manani bukhago thangam tini nung kokborok romani script sanai tongo greater tipralen sanai tongo Wansudi Jini Tripura sani mari mukumuno Tripura hawa songsawi kelang tanani bagai Tripura ni mari no hanyo hai punugi denani bagai bubagrani bongso tabu bo Tripura hawa tongko ni punugi kelang tanan bagai Manikya dynastic maniko ni bongso tabu bo Tripura hano naikului ungko itongko ni sungsa no punugi mukumun narak nani bagai seng joto koroksa Tripura sadang kapranan nang kaya nengka tini obono sakumunran ni musungsago neng national party kayo ba neng romani script nanglia kokborok romani script nanglia neng nilar buku mutupjak buku go phebukui theri jaka wansorok bai greater Tripura len nangu Tripura sorok asuk jorate problem ngha amsuk jorate potre pot jago sato pito khlaijagi tongkha nengka kuno nengka national party kri khlayo ne kuno problem kri ni gari tongo security tongo logiwo police prosecution tujak nengka boleh aram jini rajbongso ni je bongsorok kemawi tongo Tripura sa bongsorok teruk kemawi tongo nengka boleh national party high party ne wansarong hamjago high umtuk hamjago ne nengka boleh tong thoksa rang pusa abuskai gari gurati beraye awah ke tong itong nokia da Tripura sarok Tripura ni bumung lai bumal mari ongkori famous rajbongso ni hoite tabuk bo guarantee riusau rajbongso ni borok Tripura sarok no naikol nai engai basai meya sak Tripura sarok ni bekhani musungmani mana musungmani nahari tongmani wan sukmung abo kuno dino supungi rezaklak kun dino supungi rezaklak nini pura rajbongso ni laibu masih pura chokomori rezaknai nanya di nirmohol bahai ke sokjak di nirmohol sokjago ujenta place sokjak nai tam sokjak nai building ke samang kahne sebai sukrubui alka building tangi rizagan jepuru chini raja bongsorok
no जों थिक ती सावै नारा की हांके निजिनि राजारकनि मुकमु निजिनि लाई बुमारक खामबै सकजागै तंमा सुदासे मुंसा बुकुकसे खेंगै मामालिया साया हंजाक दरब कुनु मटे आबो बो पाब्लिक रकनि बुकलो बुट मानानि नांगलै इलेक्शन कानाखै बुट जानानि नांगलै थाइजा थाइनि फाइ सापाइतिखा मुसुक बायदिबा आबो पाब्लिक रक बाय कुतुक जायगा साजायगा हमजायगा कमेन्ट खायजायगा हांकै सापाइनायसै गरै on bagai omohai je educated murkho borok no sinina nango tiprasarok omrok jespano lekha pora angdi sangsarok gyan khadi jespano nini o philosophy knowledge koplung khaitongdi haipano omrok ni thani o tiprasarok ni thei gori abon bagai tiprasar lukurok no sanani musung omsukai serai pang kai tiprasarok no destroy khainani bagai norongni bskango bazai tongphono norok obono siniyako rang kaisani bagai sakeri kisani bagai nini tiprasa bosong pura komori panyani naitong saidama o 83% ni hote tabuk 30% 29% no phaimase norok tago haino mokol phang kana sik tongphon chen nugiako an mokole chikon haipona ang nugu nong ha pas battery tos thondike nasiklai tongle mokol kodo tam nugia ba omsukai tiprasarok tolawo khiklai rijaka to phanose tao phano o wansani tolawo thangai muni jota tolawo thangai bombunyani kho haida noroni bukhawo tiprasa dophono muthangai tiprasa dophoni mukumu chini raja rokni mukumu no norok chini raja ni bongso no ti sawi naraknani musung yadiba actually musung mani sikrei tamike raja bongso no sokomo bai mangkable mani no tiprasa rok komol kha abo wansa rok 100% tora israi kena borok bujiu saimaka chini bubagra maharaja pradit kishore maniko tirparawo phaimani bagai wansarok ni busuk loss sengkha saidaman bo sokai drobya hangkai tiprasarok tini tebo tolawo kelegjak letter petra waiseno nungko ajagawo kelegi tong awon bagai 10 emon kechini bubagra no joli jago oje illegal immigrants rok bangladesh ni refugee ngi phane rok buji di tiprasarok buji di wansudi kisa wansugui nai